ananu. Ndikupemphera dziko la Malawi lomwe panopa laola. Ndikupemphera dziko la Malawi lomwe lanunkha. Dziko lomwe lachita ngozi. Ambuye timvereni kumwambako chifukwa ngakhale inunso mukudziwa kuti pamene timayenera tikhale monga Malawi si pamene tili apayi tikubwerera mbuyo. Dziko lathu labwinobwino ili ndi mkaka ndi uchi munatipasa ili monga dziko lathu, koma pa mkaka wathu pagwera ntchentche. Ndiye ntchentcheyo Ambuye mutithangatire ntchentcheyo tichose, tisathire mkaka, tisataye Malawi wathu, koma tingotengapo ntchentcheyo ichoke. Malawi wathu timuenjoye ifeyo. Ambuye tikukupemphani mutimvere chifukwa tikudziwa kuti likachita ngozi dzikoli amene ali mkatimo ndiye kuti akuvutika. Ndi zimene tikuziona pano. Ambuye tithangatireni mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mukaka mwagwera ntchentche ufuna uyankhe pemphero kuli pemphero samayankhayo pemphero samayankhayo ndi malakwa. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakummawa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, program yathu ichatima icha nkhanga zaona. Muli bwanji asathu amene muli maiko akunja. Mawa athu ndi tsiku lichatima licha la Christmas. Ife a Limpopo FM tikukulonjezani kuti tizakhala nanu kukupasani ma program osiyanasiyana komanso tikufunirani program yabwino. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Muli bwanji ku Blantyre, muli bwanji ku Victoria Hotel kumene Malawi tikunena pano ku Victoria Hotel kuli NRB kulumu imene ikutchedwa majete kumene akupanganso zachinyengo ngati zimene amapanga ku Lilongwe kumene anthu anakapezerera ku Kanengo. Tikuti ku Victoria Hotel ku Blantyre kuli holo, ndipo kuholo kumene kumachitikira maukwati. Komano mukaenda pambali pakepo mupeza lumu imene yalembedwa kuti majete kumene kuti kuli ma officials a NRB akupanga zachinyengo ngati zimene amapanga ku Lilongwe. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Kodi mukudziwa kunena kuti Comrade Ntanywa anachita mwayi kupita kuchikangawa kukakumana ndi anthu ndi kukafunsa kuti tatuzani zimene munaona Amalawi. Simukhulupirira. Timauzidwa kuti kunali asilikali ochepa kumalo kucha kunabwera asilikali ochuluka kwambiri. Kunali asilikali ochuluka kwambiri koma muziwa chimene amapanga. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM chigawo chakummawa, program yathu ya nkhanga zaona. Nkhondo ya Ngitawo yabuka ku MCP. Nkhondo ya Ngitawo yabuka ku MCP. Amalawi tizingoyang'ana ndi maso tione kuti kodi chichitike ndi chani. Ndikuti kwabuka nkhondo imene ikuyenda chapasi pansi. Tione kuti kodi 2025 zikhale bwino kwa winayo. Ndikuti pali nkhondo imene ikuchitika chapasi pansi. Kodi mkuziwa kunena kuti 2025 pali anthu ena safika nawo 2025 chisankho sapanga nawo
tena Malawi tipemphere kwambiri kunena kuti zimene Mulungu wationesera ndizonena kuti sapanga nawo chisankho. Mziko mwathu mugwa zokugwaigwa ali zimene zili chani ndikuti mugwa zokugwaigwa mziko mwathu mugwa zokugwaigwa kulibe kupanga nawonso chisankho. Ngani yomvesa chisoni ndionena kuti apolisi auzidwa kunena kuti aliyense aonesese kuti tikamamuyamba January akale atazigulira uniform yake. Zinamba kuchitika kuti zimenezi koyamba kumva mbiri ya Malawi apolisi akukazigulira okha uniform. Izitu auzidwa kale ku police station ya Kuthyolo kumene azikulu amene akuyang'anira pa police station ya Kuthyolo ndi azibale awo amayi Merin Yolam ndi amene ali azikulu apa police station. Auza anyamata awo kunena kuti aliyense akuyenereka kuti azigulire uniform, ndipo ngati sazigulira uniform akhale pa suspend. Mwaitenga polisi ya Kuthyolo ngati kuti ili mmozi mwako chilira kumchinji. Muli bwanji wamkulu wapa polisi wa Kuthyolo gemu imene yoyo wayambayo ndi usamukako Kuthyoloko usamukako kumene koko. Boma ndilimene limagulira apolisi ma uniform, boma ndilimene limagulira Amalawi Army ma uniform. Palibe munthu kukazigulira yekha uniform. Mupange njira wauza amayi Yolam kunena kuti comrade Ntanyiwa kuti Kuthyolo sizigwira mwina akunchinja azigulira okha uniform. This is comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndiri Kuthyolo komweko abungwe lija la Four Regions Organization lisanayambe kukathandiza anthu m'madera osiyana-siyana limayamba kayilapanga kafukufuku limatumiza anthu kukapanga kafukufuku kukaona kuti kodi anthu amene tikuwathandizawa ndi anthu oyenera chifukwa chonoti anthu ena amatengera poso mwayi anthu ena amafuna kupezerapo mwayi
pa zinthu zimene sizikanayenereka kukhala zawo. Ndiye Afro Regions Organization anapanga kafukufuku chifukwa mchaka chimenechi pamene chikutha Afro Regions Organization inali ndi chiganizo chionena kuti apite mu ndende zathu kuti akathandize anthu ndi mphaso zosiyana-siyana, sopo, mafuta odzola, masilipasi kandi magambusi. Choncho Afro Regions Organization anapita ku Tcholo prison kumene anakapanga kafukufuku, anakafuna akapezi kuti kodi kulifika ya anthu angati, kulazima yangati, cholinga akamapita atengere at least timasilipasi, atengere zitenje. Koma Malawi ndizomvesa chisoni zimene tazipeza ku prison ya ku Tcholo. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Prison warders ku Tcholo titafika kukapanga kafukufuku wathu, tapezeka zonoti tauzidwa kunena kuti tikanakonda mukanabwera kuzathandiza akaidi kuno ku Tcholo. Koma pa prison apa Tcholo pali vuto limene lilipo ndilonena kuti katundu amene amabweresa amachalichi komanso katundu amene amabweresa amabungwe osiyana-siyana akafika katunduyi samafikira anthu amene anamangidwa. Azikuluakulu andende ndi amene amagawana katunduyi. Ndi Afro Regions Organization tinachiona kunena kuti si bwino kuti anthu akhesa tukuta asonga ndalama ndi munthu wina amenenso akugwira ntchito nkumalandira ndalama pamwezi akapezere pomwayi. Izi zikuchitikaso chonchi chifukwa chonoti akeni zikhali ng'oma ndi Richard Chimwendo Panda akhazikisa ndondomeko zolakwika mu ndendemu. Tikunena pano Kenny Skalingoma ali ndi supermarket imene katundu yense amene anthu okathandiza ndende akapita kukathandiza ali ndi azikuluakulu andende amene anagwirizana ndi Kenny Skalingoma amatolera katundu yense ndi kumakayika ma supermarket mwawo Kenny Skalingoma. Choncho titakusimikizirani kunena kuti Amalawi zonse zimene timazitolera ndikuti tikathandize abale athu amndende mbali ya katundu wina Kenny Skalingoma akumatenga ndikumakamwika m'mashopu mwawo. Choncho izi tazipeza zaululika pamene tinapita ku Tcholo prison kumene Afro Regions Organization mudziwa director wa gulu limeneli ndi Comrade Tanywa titapanga kafukufuku tinakumana ndi maprisoner wada ena ndamene anatisina kutu kunena kuti koma kuti mbwerese katundu panopa katundu iyo ndi apita m'matumba mwa akuluakulu. Izi zimene tazipeza pa Tcholo ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu akubwera kuzathandiza anthu amene ali mndende koma amene akufuna kuchita benefit ndi azikuluakulu amene akuyang'anira ku ndende. Zimene zipangise kunena kuti mabungwe ambiri azilephera kupita ku ndende, utenga upite kwa onse akufuna kwabwino amene tikufuna kupita mu ndende zathu za Malawi. Ndikuziwa izi sizikuchitika ku Tcholo koka, zikuchitikaso mu ndende zambiri. Tonse amene tikufuna tipite ku maprison kukathandiza tikuyenereka tikhale ndi dongosolo labwino, maina aperekedwe a kundende katufuna anthu okalamba
tofuna anthu otani tizikapasa tokha zinthuzi ndikutsimikizira kuti tapasa tokha, koma tikakangomsira mkulu wa ndende tiziwe kunena kuti katundu ameneyoyo wapita, chifukwa katundu wina akutengedwa ndikumapita masupermarket akeni zikhale ng'oma oti pali ndende zowerengeka zazikulu mdziko la Malawi zimene akeni zikhale ng'oma anachita target kunena kuti ukukuku nkumene kumabwera katundu wochuluka tizikatolera kumeneko. Nzomvetsa isoni ndipo zochititsa manyazi. Ndili patyolo pomwepo ma prisoner warders onse mwezi watha ndi miyezi imene yakhala ikupitayi akhala akudulidwa ndalama aliyense pa salary yake 10,000, aliyense pa salary yake akudulidwa 10,000, moti anthu akudandaula kunena kuti malipiro ndonyenyeka komanso akupezeka kuti akudulidwa. Ndipo ndinalandiranso uthenga wina wochoka kwa anthu ena ogwira ntchito mboma, enawo ndi akudulidwa 2,000, ndalama imene inayamba kale akafunsa akuuzidwa kunena kuti Richard Chimwendo Banda ndi amene analamula kunena kuti anthu aziyenera kudulidwa ndalama imeneyi ngati ya welfare yakuta Chimwendo Banda. Man of the match, entertainer of the year, Richard Chimwendo Banda. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Director wa Amai kumchinji kuchipani cha MCP omwe dzina lawo ndi Mai Samu anamutumizira Richard Chimwendo Banda komanso Ken zikhale ng'oma koma anyamata awiri inuyo koma ndiye mwachukatu mwachuka. Ndikuti director wa Amai kumchinji omwe dzina lawo ndi Mai Samu anatumizira uthenga Richard Chimwendo Banda komanso Ken zikhale ng'oma kunena kuti asamuse apolisi onse amene ali pakapiri police station, chifukwa chonoti apolisi ambiri pamene papa akuoneka kuti CIMCPI akudana ndi zimene akumauzidwa. Amalawi ndawo zina chilungamo ndi chabwino, kuli bwino kufa chifukwa cha chilungamo. Apolisi apakapiri akuuzidwa zonena kuti chisankho chimene chikubwerachi azakhalira mugawo lija lomafuna kubera chisankho. Komano apolisi akunena kuti yayi ife tingopita tikagwire ntchito yathu ya chitetezo, koma osati tizikapanga zachisankho zili ndi anthu amene akuyenereka kuti ayendese ANRB komanso ameki. Ife kwathu ndikuona kunena kuti kodi pamalopa pali mtendere, kodi pamalopa zonse zikuyenda bwino. Moti Amai Samu anatulusa uthenga wawo audio yawo yolankhula kunena kuti iwo chipani cha MCP achivutikira ndipo sangalole zambwerera kuti zizichitika pa kapiri. Amai Samu ilitu ndi dziko ili ndi
dziko lindi la Malawi, dziko li sila kubanja kwanu kwa Asamu yayi, dziko li sila kukapiri, dziko li sila kwa Kochilira, dziko li sila kumagawa, dziko lili kutchedwa la Malawi. Aliyense amene ali mmenemo akuyeneka kunena kuti apite mu ndende zathu kuti akathandize anthu ndi mphaso zosiyana-siyana, sopo, mafuta odzola, masilipasi, kandi magambusi. Choncho For Regions Organization anapita ku Tcholo prison kumene anakapanga kafukufuku, anakafuna akapezi kuti kodi kulifika ya anthu angati, kulazi maya angati, cholinga akamapita atengere at least timasilipasi, atengere zitenje. Koma Malawi ndizomvesa chisoni zimene tazipeza ku prison ya ku Tcholo. This is Comrade Tanywa Parimpopo FM. Prison warders ku Tcholo titafika kukapanga kafukufuku wathu, tapezeka zonoti tauzidwa kunena kuti tikanakonda mukanabwera kuzathandiza akaidi kuno ku Tcholo. Koma pa prison apa Tcholo pali vuto limene lilipo ndilonena kuti katundu amene amabweresa amachalichi komanso katundu amene amabweresa amabungwe osiyana-siyana akafika, katunduyi samafikira anthu amene anamangidwa. Azikuluakulu andende ndi amene amagawana katunduyi. Ndi For Regions Organization tinachiona kunena kuti si bwino kuti anthu akhesa tukuta asonga ndalama ndi munthu wina amenenso akugwira ntchito nkumalandira ndalama pamwezi akapezerepo mwayi. Izi zikuchitikanso chonchi chifukwa chonoti Ken Zikhali Ng'oma ndi Richard Chimwendo Panda akhazikisa ndondomeko zolakwika mu ndendemu. Tikunena pano Ken Zikhali Ng'oma ali ndi supermarket imene katundu yense amene anthu okathandiza ndende akapita kukathandiza, ali ndi azikuluakulu andende amene anagwirizana ndi Ken Zikhali Ng'oma, amatolera katundu yenseyi ndikumakayika ma supermarket mwawo Ken Zikhali Ng'oma. Choncho titakusimikizirani kunena kuti Amalawi zonse zimene timazitolera ndikuti tikathandize abale athu amundende. Mbali ya katundu wina Ken Zikhali Ng'oma akumatenga ndikumakamwika m'mashopu mwawo. Choncho izi tazipeza zaululika pamene tinapita ku Tcholo prison kumene For Regions Organization mudziwa director wa gulu limeneli ndi Comrade Tanywa. Titapanga kafukufuku tinakumana ndi maprisoner wada ena ndamene anatisina khutu kunena kuti koma kuti mbwerese katundu panopa, katundu iyo ndi apita m'matumba mwa akuluakulu. Izi zimene tazipeza pa Tcholo ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu akubwera kuzathandiza anthu amene ali mundende, koma amene akufuna kuchita benefit ndi azikuluakulu amene akuyang'anira kundende. Zimene zipangise kunena kuti mabungwe
ambiri azilephera kupita ku ndende. Utenga upite kwa onse akufuna kwabwino amene tikufuna kupita mu ndende zathu za Malawi. Ndikuziwa izi sizikuchitika kutiolokoka, zikuchitikanso mu ndende zambiri. Tonse amene tikufuna tipite ku maprison kukathandiza, tikuyenereka tikhale ndi dongosolo labwino. Maina aperekedwe a kundende katufuna anthu okalamba, tufuna anthu otani, tisikapasa tokha zinthuzi. Ndikutsimikizira kuti tapasa tokha, koma tikakangomsira mkulu wa ndende tiziwe kunena kuti katundu amene yoyo wapita, chifukwa katundu wina akutengedwa ndikumapita supermarket ake nizikhale ng'oma oti pali ndende zowerengeka zazikulu mdziko la Malawi zimene akeni zikhale ng'oma anachita target kunena kuti ukukuku nkumene kumabwera katundu ochuluka, tizikatolera kumeneku. Nzomvesa isoni ndipo zochitisa manyazi. Ndili patyolo pomwepo maprisoner warders onse mwezi watha ndi miyezi imene yakhala ikupitayi akhala akudulidwa ndalama, aliyense pa salary yake 10,000, aliyense pa salary yake akudulidwa 10,000. Moti anthu akudandaula kunena kuti malipiro ndonyenyeka, komanso akupezeka kuti akudulidwa. Ndipo ndinalandiranso uthenga wina wochoka kwa anthu ena ogwira ntchito mboma, enawo ndi akudulidwa 2,000, ndalama imene inayamba kale. Akafunsa akuuzidwa kunena kuti Richard Chimwendo Banda ndi amene analamula kunena kuti anthu aziyenereka kudulidwa ndalama imeneyi ngati ya welfare yakuta Chimwendo Banda. Man of the match, entertainer of the year, Richard Chimwendo Banda. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Director wa Amai kumchinji kuchipani cha MCP omwe dzina lawo ndi Mai Samu anamutumizira Richard Chimwendo Banda komanso Kenis Kalingoma. Koma anyamata awiri inuyo koma ndiye mwachukatu mwachuka. Ndikuti director wa Amai kumchinji omwe dzina lawo ndi Mai Samu anatumizira uthenga Richard Chimwendo Banda komanso Kenis Kalingoma kunena kuti asamuse apolisi onse amene ali pakapiri police station, chifukwa chonoti apolisi ambiri pamene papa akuoneka kuti si MCP akudana ndi zimene akumauzidwa. Amalawi ndawo zina chilungamo ndi chabwino, kuli bwino kufa chifukwa cha chilungamo. Apolisi apakapiri akuuzidwa zonena kuti chisankho chimene chikubwerachi azakhalira mugawo lija lomafuna kubera chisankho. Komano apolisi akunena kuti ife tingopita tikagwire ntchito yathu ya chitetezo, koma osati tizikapanga za chisankho zili ndi anthu amene akuyenereka kuti ayendese ANRB komanso ameki. Ife kwathu ndikuona kunena kuti kodi pamalopa pali mtendere, kodi pamalopa zonse zikuyenda bwino. Moti Amai Samu anatulusa uthenga wawo audio yawo yolankhula kunena kuti iwo chipani cha MCP achivutikira ndipo sangalole zambwerera kuti zizichitika pa kapiri. Amai Samu ilitu ndi dziko, ili ndi dziko li la Malawi, dzikoli sila kubanja kwanu kwa Samu yayi, dzikoli sila kukapiri, dzikoli sila kwakochirira, dzikoli sila kumagawa, dzikoli likutchedwa la Malawi. Aliyense amene ali mmenemo akuyenereka kumva kukoma. Ngati inu mwachifera chipani cha MCP, chifereni chipani cha MCP cho, koma si onse amene akuchifera chipani cha MCP. Musakakamize wa polisi kuwapanga zinthu zimene iye sana zipange. Apolisi to anakaphunzira ntchito yawo yonoti azitumikira Amalawi osati azikatumikira chipani chimene chocho ndiye
sichidziwa. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM chigawo cha kumamawa. Wajuri kwa President Dr. Michael Usi anapita kwa Chimwala Primary School kumangochi. Kumeneku ndi kumene amagagawa chimanga koma amaitanisa munthu ina aliyense kuti azibweresa ID opanda ID salandira chimanga mu nthawi imene tikuyendera chikangawa anthu ena apezerapo mwayi kuti zinthu zawo zizitha kuwayendera. President wa dziko la Malawi Lazarus Chakwera anaenda chozemba kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mangochi kumene anapita kukapangisa misonkhano. Somvesa chisoni kuti president wa dziko lero wayamba kwathawa anthu amene iye akuganiza kuti azamuvotere. Ndi chifukwa chake akupangiratu mafilimu kubera chisankho, akuziwa zonena kuti anthu sazamvotera. Ndipo ndikovuta kuti anthu azamvotere munthu onena kuti anapha vice president wake. Zomvesa chisoni zamanyazi. Programu hii ya Nkhanga Zaona chigawo cha kumama kuno Malawi ndikufuna ndimalize chigawo chimenechi mwa mtundu ndikuti ndinachita mwayi ndinapita ku Chikangawa kumene kuku chifukwa ripoti lija mmene linatulukira mafunso ambiri amandibwerera mkati mwa mtima mwanga komano Amalawiso ambiri akhala kuimba matelefoni koma Comrade Ntanyiwa ndizoona zimene akuyankhula ma commission of inquiry ndipo ambiri ndimauza zonena kuti osadandaula ntchito igwirika ndipo ife Limpopo FM tipanga kafukufuku kuti tiziwe zambiri zimene zinachitika kumeneko. Kodi mukuziwa kunena kuti kumene kuja kunasowa anthu folo amene anali ogwira ntchito dera limene lija zonse tikufuna tikupasireni. Kodi mukudziwa chifunga chimene chimatchulidwa chija chinali chifungwa chimene Israeli anachita kuchipanga. Limpopo FM ndi Comrade Tanywa.
ndege ijasindikana agwera kandi uzilera Malawi wokuti ndimawakona ndapita freedom fighter man for this nation. Amalawi nditapita kuchikangawa komwe ndakumana ndi anthu osiyana-siyana kuti ndimve bwinobwino zomwe anaziona, koma Amalawi ndizomvetsa chisoni zimene ndazipeza kumeneko, ndipo ripoti lija zonse zija ndizaboza. Anthu akuchikangawa akuti anali odabwa kuona ndege ikudusa dera la Chikangawa, chifukwa chonena kuti nthawi zambiri ndege sizimadusa ku dera limeneli, ndege zimadusa Lakeshore area, malo amenewa kapena kuti dera limeneli chikhalire ndege sizimadusa ayi. Ndipo Amalawi ndege imayenda musi kwambiri pafupifupi 5 meters, ndipo imafuna kuomba nyumba ya munthu wina, ndipo mkazi wake wa munthu wina anakuwa kwambiri kumeneko, kwa kukuwa amunanga taonani ndege ikufuna kuomba nyumba yathu, ndipo mamuna wake wa munthu ameneyi anathamanga ndikuona di ndege, ndikuona kuti ndege ikudusa musi kwambiri, china chilichonse chikhoza kuchitika. Ndesiti sakudziwa iwowo anangodabwa kunena kuti chifukwa cha mkuwo umene anthu amakuwa ndege ija inapezeka zonoti inayenda ndikukweranso pang'ono. Ndi pamene ndege ija inapezeka kuti yakwera pang'ono mmwamba, ndipo amasaka malo oti akagwesereko ndegeyo komwe kunalibe anthu, chifukwa nthawi imeneyi anazazindikira kunena kuti kumene akukayigwesera ndegeyi ndi kumalo kumene kuli anthu. Ndipo ndege inakazungulira ku fire tower, itakazungulira ndege ku fire tower ndi pamene ndege ija inapezeka zonoti yagwa. Kugwa kwa ndege kumene kuja kunachitika chifunga. Kumbukirana Malawi nthawi imene ndege imene imazungulira kunalibe chifunga china chilichonse, kunali dzuwa, kunali kowala, koma kugwa kwa ndegeko akuti kunapangika chifunga chimene wina aliyense anadabwa. Ndipo kampani imene ili dera limeneli anthu samatha kuonana wina ndi mzake, mukangosiyana distance ya 1.5 meters simaonana, mukangoyandikana 90 centimeters mmatha kuona kuti nzanga uja uyu, koma mukangosiyana kwa 1.5 meters simaonana, chifukwa kunali chifunga chimene chiyambireni anthu kwa zaka zambiri akuchikangawa, anthu amene amagwira ntchito kumeneko akuti chifunga chimenechi sanachione, kusenzera kuti ndi chifunga chimene chinakonzedwa ndi ma Israelist. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM.
anthu anapitiriza kulongosola kunena kuti chifukwa chonena kuti chodabwisa chimene chitachitika pamene amazamva kunena kuti kwagwa ndege, pamene amazamva kunena kuti vice president wa dziko wamwalira, sanadabwe. Ndipo anthu akuchikangawa ali ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti vice president wa dziko la Malawi anachita kuphedwa, koma chifukwa chonena kuti akumaopsezedwa kuti asayankhule china chilichonse, ndi chifukwa chake simumva munthu wakuchikangawa akuyankhula za nkhani. Ndi chifukwa chake ine ndinapita konko kuti ndikazimvere ndekha ndi makutu anga. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuchikangawa ntchito zinayima, kuchikangawa ntchito zinayima chifukwa kuti chifungachi chinali chifunga chimene anthu sanachionepo, ndipo samatha kuonana wina ndi nzake chifukwa chonoti chifungachi chinali chachikulu kwambiri. Ndipo kumaloku kunali asilikali ochuluka kwambiri amene anafika m'mamizi yoyandikira, amati akampeza munthu ndi kumufunsa kulikodi ndege chachitika ndi chani. Munthu amene amalongosola amangomutenga kumusa zonoti tiye uku, akangopita uku yemweyo wapita, osabwereranso, osamuonanso. Ndipo asilikali amene anali kumeneku anapasidwa ndalama za nkhani, asilikali anapasidwa za ndalama za nkhani. Ndipo asilikali amenewa ena mwa iwo anali azibale awo amene akuchokera ena kukasiya, ena akuchoka kumchinji, ena akuchoka kulilongwe, amene ali connected ndi anthu amene akugwira ntchito ku chipani cha MCP. Ndicho linga chonena kuti nkhani isaululike, koma zomvetsa isoni nkhani yetu yafika paja poululika, yafika paja pomaziwa kunena kuti izi anapanga ndi akuti. Komanso tifuna tikuziwiseni kunena kuti anthu okwana 4 amene anasowa anangotengedwa kuti bwerani kuno. Ndipo anthu amenewa mmodzi mwa iwo ino Amalawi mukumudziwa, uja amayankhula kunena kuti ine ndinatumiza uthenga kwa amayi Colin Zamba. Mnyamata amene uja MCP anamthawisa malinga ndi kafukufuku kuwathu ife a Limpopo FM. Tapeza kunena kuti mnyamata amene uja nda amene anali ndi information yonse, kapena ali ndi information yonse chifukwa china chilichonse mmene chimachitika chokhuzika ndege kumalo kuja, iye anaona ndi maso zimene zimachitika, iye anaona ndi maso. Mnyamata amene uja anamtenga anamthawisira ku Tanzania, ndikunena pano akugwira ntchito ku embassy ya ku Tanzania. Ndipo MCP akudabwa kunena kuti Comrade Ntanyo waziwa bwanji kuti mnyamata amene uja ali ku Tanzania. You know what MCP, I'm going to Tanzania, amene uja ndikakumana naye. Ndipita ku Tanzania, ine ndili pano kupanga kafukufuku, ndipo ndichaya kugwesa boma ilili ligwa limene lichaya, tichaya kugwesa ali Limpopo FM, tichaya boma limeneli mpaka tionesese kuti lagwa, mpaka Amalawi apezeke zonena kuti apeza ufulu. Simungape anthu ukhala ngati ngumbi kapena ukhala ngati abaka. Ndipo Amalawi anthu ena amene anasowa ndi munthu amene amagwira ntchito pa tawa ya TNM, munthu wina amene amagwira ntchito pa tawa ya Airtel, komanso munthu amene amagwira pa tawa ya Fire. Anthu 4 amene wawa ndi amene mpaka pano sakudziwika kumene ali, koma mmodzi tampeza, mmodzi akugwira ntchito ku embassy ku Tanzania. Ndikuti ndipita konko kaya muthawisakonso kaya ganizo zomupha chifukwa amafuna tu kumupha, koma analizana nana kuti tikamupha anthu adziwa kuti tamupha. Ndene ndikupita
ndinapita ku Tanzania konko ndikakumana naye andipasa ma information kamuna muzoti sapasidwa ma information ife amene timtenga tikampezera ntchito ku America. Chikuti ino mungoti pe muone kuliko Limpopo FM ipange chani ichaya kugwesa mpaka tipeza chipani china cha tsopano nyimbo ija anaimbira Daniel yoti kuchaya kugwesa ichi ndizonadi kuchaya kugwesa Limpopo FM ni Comrade Daniel achaya kugwesa ndipo MCP igwa whether someone likes it or not igwa. Ndikatero so pari Limpopo FM ine Comrade Daniel tikumaneso muchigawo china. Malawi ndikamuronzera kumwamba mazimiro wabwere baiwe ndibanjala kulinisonga isimu yangu naye nibere pamutu pako Also depend from a platform Limpopo FM yachina Comrade Mchaji Kuzani ndikuuza sigo chilungamo Pepeso bakari Blues TV Kuzani auze na Malawi kimele kinapa a vice president Ambuye chauda watu amene muli kumwamba timvereni ananu ndikupemphera dziko la Malawi lomwe panopa laula ndikupemphera dziko la Malawi lomwe lanunkha dziko lomwe lachita ngozi ambuye timvereni kumwambako chifukwa ngakhale inunso mukudziwa kuti pamene timayenera tikhale monga Malawi si pamene tili apayi tikubwerera mbuyo dziko lathu labwinobwino ili ndi mkaka ndi uchi munatipasa ili monga dziko lathu koma pa mkaka wathu bagwera nchenche ndiye nchencheyo ambuye mutithangatire nchencheyo tichose tisatire mkaka tisataye Malawi wathu koma tingotengapo nchencheyo ichoke Malawi wathu timuenjoye ifeyo ambuye tikukupemphani kuti mvere chifukwa tikudziwa kuti likachita ngozi dzikoli amene ali mkatimo ndiye kuti akuvutika ndi zimene tikuziona pano ambuye tithangatireni mu dzina la Yesu Khristu amen. Mumpaka magwera nchenche ufuna uyanke pembero kuli pembero sama yankaye pembero sama yankaye ndi manafa
Mwatsuka banji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakum'mawa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, program yathu ichatima icha nkhanga saona. Muli banji asathu amene muli maiko akunja. Mawa athu ndi siku lichatima licha la Christmas. Ife Limpopo FM tikukulonjezani kuti tizakhala nanu kukupasani ma program osiyana-siyana komanso tukufunirani program yabwino. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Muli banji ku Blantyre, muli banji ku Victoria Hotel kumene Malawi tikunena pano ku Victoria Hotel kuli NRB kulumu imene ikutchedwa majete kumene akupanganso zachinyengo ngati zimene amapanga ku Lilongwe kumene anthu anakapezerera ku Kanengo. Tikuti ku Victoria Hotel ku Blantyre kuli holo, ndipo kuholo kumene kumachitikira maukwati. Komano mukaenda pambali pakepo mupeza lumu imene yalembedwa kuti majete kumene kuti kuli ma officials a NRB akupanga zachinyengo ngati zimene amapanga ku Lilongwe. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Kodi mukudziwa kunena kuti Comrade Ntanywa anachita mwayi kupita kuchikangawa kukakumana ndi anthu ndi kukafunsa kuti tatuzani zimene munaona Amalawi. Simukhulupirira. Timauzidwa kuti kunali asilikali ochepa kumalo kucha kunabwera asilikali ochuluka kwambiri. Kunali asilikali ochuluka kwambiri koma muziwa chimene amapanga. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM chigawo chakum'mawa, program yathu ya nkhanga zaona. Nkhondo ya Ngitawo yabuka ku MCP. Nkhondo ya Ngitawo yabuka ku MCP. Amalawi tateni tizingoyang'ana ndi maso tione kuti kodi chichitike ndi chani. Ndikuti wabuka nkhondo imene ikuyenda chapasi. Tione kuti kodi 2025 zikhale bwino kwa winayo. Ndikuti pali nkhondo imene ikuchitika chapasi pansi. Kodi mkuziwa kunena kuti 2025 pali anthu ena safika nawo 2025 chisankho sapanga nawo. Tena Malawi tipemphere kwambiri kunena kuti zimene Mulungu wationesera ndizonena kuti sapanga nawo chisankho. Mziko mwathu mugwa zokugwaigwa ali zimene zili chani. Ndikuti mugwa zokugwaigwa mziko mwathu kulibe kupanga nawonso chisankho. Ngani yomvesa kisoni ndionena kuti apolisi auzidwa kunena kuti aliyense aonesese kuti tikamamuyamba January akale atazigulira uniform yake. Zinamba kuchitika kuti zimenezi. Koyamba kumva mbiri ya Malawi apolisi akukazigulira okha uniform. Izitu auzidwa kale ku police station ya Kutsholo
kumene azikuluakulu amene akuyang'anira pa police station ya Kutyolo ndi azibale awo amayi Melin Yoram ndi amene ali azikuluakulu apa police station auza anyamata awo kunena kuti aliyense akuyenereka kuti azigulire uniform ndipo ngati sazigulira uniform akhale pa suspend mwaitenga polisi apa Tyolo ngati kuti ili mmozi mwako chilira kumchinji muli bwanji wamkulu wapa polisi wapa Tyolo gemu imene yoyo waiyambayo ndiye usamukako Kutyoloko usamukako kumene koko boma ndi limene limagulira a polisi ma uniform boma ndi limene limagulira a Malawi Army ma uniform palibe munthu kukazigulira yekha uniform mupange njira wauza amayi Yoram kunena kuti comrade Ntanyiwa kuti Kutyolo sizigwira mwina akunchinja azigulira okha uniform. This is comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM.